Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurubuli okubwatya nigo kuligirariwa n'ebigori byonsi. Mano sana umwanche muri bita seni Ndizi TV ne biro genda na ndengo kwaliganya asomo rubiro gwesabali omwancheria asidi kuri lero tobe to gwikana na ase county ya Nyamira chinga kurabe to kumerana no mwancheria bwo kuri lero kenda beka gusanga amange na bwo kutumanya igoro yo mwancheria bwa mwanche muri ngo kwaliganya bene ejinde tobe to gusanga asobwa mwali tare nenkero bo frida aba sinse machichi mitanda sema ya Facebook Ndizi TV News Digital sema ya YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net abako wasanga nende asobwamo tangiri bageri bene kwaliganya omwancheria bwo kuri lero atomanye na kyakorukwa aiganga itole na ndi ningi kili yako para karibu sana Chenkor kwani sansamu umugirango aiganke birigo okay kerekende mbonchero likibuli ofara chengo para obokani kango para sokoro sigali singe akerekende obokani ko bo kakingana na kikwabere koko bokora na bokali bese myaka etano aigwa chakirete na chakirete se machikoro kwa nanyi account okay inkinga ikwa beto konyora maigeri okabako gosoa asense meyiga yobo makani na beta kwegero roro sense meya na yuki na beta kwegero kerana sangina amanyirake ngacha chisa muchagusi karekene ngitanya reta maigeri kurugega soro ngoro agusi okaenda baka sense meya na yuki aigagusi nkana ngiko nankinyara kwegera roro ngoko ireta sense meya na yuki okachikwegera umusamari ongire toro akachia karandike gasyo yokore maiga kera na roti ntunyara ngaso nkanyara kikasanga se potekeni okay akirikingana na kiki kakingana na kikoirete okasoa sense moya maige abana berte myaka 3 so kwegera yani so komonya komokorera sia mugo ngate ko site ngata batinko nyara ngarani sako soega se na bera ko chibo mabwana ogakora maige lyokaire gikakingana na maige namani gette na lengo makongo na gerte sen sitaiga kachaka ko ewe sankenke akerkende igari sokware kwegera no kware konyora kabesa gose gwachete gusiyo kamanya gwachaka konyora kabesa ali sinare kwegera kwa gure satine kwa gure basi sabu lakini zinge baroche na kindi makongo no kwa ngo kwa tatu abali ngo ko nge sindi yake na gure no okay anje kayandra ta ko poro boncheri yaga ye sense mayana yeto ogacha sense meyiga yakebiri Sila itu so kuegerenge turiko kororo na inde kono ko step watige gori mwari moja customer chia na ko arkicha ugo chianse okay akerkene ngitaga to ga chora saya iga kebirigo njo ta chirete bogirango yakrabate ile tago koron ke tai gori to boncheri bogirango o koroge tia sense meyiga yakebirigo same iga yakebirigo moiri ona na rorenga orengo kore sema ya yugo sambire ni gas plante biche nabonko muwa diskoigora yendo ke ni gari tire gara nabonko konya wa kana na chekigoro anya ara kurara nyara ni sam ngacha subingi nabongi chetego awaikire gas kebirigo ngaki kwa beto konyara chi customer chi agomba ke gacha geika ayo manyino gaite ni roka igore gara jao
customer yani ntangani yale nkoro ku pasta nyaboga kurunyara mpa saiga nabarete tegari yae enko yumba bara konyora ile saha nyambu chandi tegari konyora yamukorire ngata malende ase njona kwate kusiana nke okorwaje nkatema kwenye ligereja karari roso silve kamoroseria na wale tu muntu mutanga nikebiko kongere se nyinge chiri muge bana nayo gakumia ngaki yako chire nyinge aha na genderete gocha gose kwa morose tiri moiga akagendera na bagendrete gocha ande abero gukumisana buna mwachire no ara musikorigero rigabire etina bera beya okay ngaite ngande chikumira nera sika kire bosi ata tebinga kikwa morose tigari ya akerekende bono kwabere gokobera no moiri ogo kwabere gukumo gwati siga siga ngaije ikirete bono gateba ti uyigoro bwoncherere bwagayo mayono egasi yae ina chitumu irio yone na rengi kumuhakereche rura nyaro usamba igari sebutugete bona ngaika egasi yae yuko sambere ni karoti ngwenya ninjine ndo na sangire customer ibere isatu karoti ga step tayara mare saiga ngasuka gocha kamukire kimwaje kia era sambere ni basi ninjine na ros na korokani yemona liko nyora na baite na bongo sangire na ali yana korosu bukani karaga ndo sangire ko na bongo mara na mate chon sambere ga sinamo na to me customer ya ngo okay igo kerekende era sensema ya ino gusambere go kare gokora gusambere go aha bona yo karoti go skocho igore kerekende konyara gwako ngire kugora ibintu byagayo manyene gotumika gochaga okuyoro boncherere bwa kwenye tina konga buya na bwata gisubana bukeiga ngachanga chakira customer go chananya kwenye roseri na gore spare kurwa setu kwa plan na chana bikire customer na nkanya ko gacha chibesa asangi cyabere chesire gwisa nankego nkayagorora twango mboye nyombange nsaiga nkagora ko spare bukego ngabeka bona be customer go chana nyumba na yebeke bona nabo kommente ni customer ibo okay akekende ingi cyagare tayo manyeno gatema bona tugoro bonchire bwa gogo nyene ugore gare tiago ingi takirite na ndori yasanga olikwe na chete koligero lya samo yo kolikwa nanji nyasayo nkonyira na manyire korosi kibaje kiga isamo ya kolikuna ale ko nyara sama timbu ati timbu ati sa tigeti era raj ko ngara undi ku e company cho bi ki company ki ko ya masakara ayu ka bwa jebono nyegerte gasi ya makoko okay aha ekero gwatete biringa akero kugote garaje yabo anko abodi kuna wano gospia batsa hego kaigore doka akero kende kuspia batsa chigana bogo tumanyanga yogo chinyora ko kispia batsa chiga chinyora tore kisi top chinyora tore naro sasingine chiri chigali chiri chigocha wa chia tore transa situ ke chiga situ wasiwe dra sigara to chiko okay akerekene nayo wo manyano go chikwe rikorwa mo chogo songo bose ogotomana bakorendera kerekende nabo kwanda kweyoye sasa ngine nabo bakoreta kwanyora kwa bekire tuka kwa bagori polisi ka kwa beke tuka ko tari bare ko na barabo aha kerekene no bwate duka specific korbo songo kwenda kuoyi ngati kwa beto gaitirana no bwa mato bo bakora bakire sinde bakorendera kere ka samaya kwa bakire ngadi super kercho sigo to kansa story na bako genda bako nyona na teka spare ya bolire wachire ko yerige ko chiwoso asi wachi ko yerige siku ya sandia na bako nyona kwa kusabire namba yesi in case customer ne ande keraje ko ala ni evento na bako mwakire sinya ko tomanire spare ye chole nyore dan saiba onya ayo funge ga okay ase garaje ya ga bantu mbaroro kwa bere go kwegeri gasiga
Mbaroro dai bale bona kana bogo peresa okay ise bona iga na iga abantu wange bana batatu bakiri kigase siko ninti barutyo yo mero taramanya kera bamanyire to ko moriris to mwasi bana ile isato ogenda nero igora nero kosuka to ka step basini igora patito ras mache chitao abo suka ka step la ke nero igora akagwacha ka era anya ko teberera iga account ke goja gote baga bara igoro mori ko kana baga ro ko ma ko gira ko hey turigende ko korengana n'abantu ko abeire ko korosele kigali kiga ngaki babeire bagukwanira igoro yo kokoreri bwabo sinanya konyoro ndo komplain kerombu ntona baga ko moroseri sane ko gendo te basan okay akero kuri ile senseme ya kibirigo ene tauni nene banda abantu bakoro kigali n'abange ngaki ya senseme ya gukuri pe ni customer chao sinchibona kuna nje customer chinga chete kwetera nguchiro serinde kuya egasi ntari kunyara ngote ni customer ndi kunyara nande nabongo tama gukora se egasi ane kunyakora so umaen okay ande tora bwatira ko safele kuma makaya to ko ira nanto to sanga mange biema nasano mwachi muri yeta seni Kandizi TV netaganta ko sanga ime mo ngiri kusabali yo boncheria ataganta ko sanga no boncheria omugirango ko rwasenseme yiga yakebirigo Banyere kago kwanere yo bonchirire kwaye ane na soboro se bwikiga ariko rwagacage to gwikira bona igasabere kago ikira nabo ngo gwicyakya ko igurira obonchireria bwaye kandi umuntu muri area yato sasa mutumo kama kwego to skatanye garango ya turasege keke kerweso elinde to gusanga amani Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Why did you tell Emilia what we were planning to do to Sebastian? I saw her crying, and I thought you had gone over the line with Sebastian. The men of this house do not betray each other. I thought it was about not betraying the whole entire family, including the women. Don't ever talk to me like that. You respect me. Fausto, Gregory doesn't know anything about the feud that you have against Ezekiel. Do not get him involved, I am begging you. Anyone with the Aragon family's last name already is involved. You understand? Now my dad has me on as a private investigator. He wants me to find a woman by the name of Rosa Blanco. Your blessing, please. God bless you. My God. I can't believe it. How can it be Rosa Blanco? ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV nabogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eryo kutuligireria na bwigo osonje mirubiri yito chinsemero ngebirenenye nyaranka nabogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV eryo wegokie Ndizi TV obwanso obwomagusi.
yake gima mwancho muri ene ndengo kwarigania sentunda ya kabere chinga gitoga ntagosanga imiyo marubiri bese bari yobonchereria kastoga ntagosanga no monchereria ko rasense menyiga ya kebirigo uyo gendete gutumanya amange igoro yobonchereria bwa kondo mwancho muri na gutubwatia sense mwatise mitandao asense ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Amwari na ida sentunde yega abaka gutumanya amande. Akerkende karo ko imogete getambo kero cyogo choro bonchereri oboiga. Ngaki korwa se family yago ngakorwa se kenyoro baro chigetambo kerekyo. Nabo baroche nampuyekere sababu tinyole tiondo ka complain na tiye ga sene nkong abantu abati tema nando gwata makora abantu bi okay umuntu narorore siko gari maybe oganete kuigora e garage ariko nabo kumumanya mbintu kibiri abonete gutwara garachi aganeri gutwara chisipana chiae atware nabona ibati ega yaito akombo egento tokuruka kanyomba gakego tu asisi kabu mwae acha kiroro regasi asa kombo kanyomba patisiku karabu abago cha kiroro royo konya kamanyite gazi nabo akuchaka ngora nyikasi majamu manyi okay anko nyorore bonega unachinga kichiga chako nyire ngonyorora amaguri y'ebintu ngonchireriare achinga kinchiroro nokonyora ngabo Spanish kwa gose spare parts chikwa nante kugora ligori ndirororo okonyora ligocha kerekende kera ligori dia chenjiri ngaki abataichi customer chiago elinde nchitama ekegera ngali ligori ndirororo banalete okubakorera bono buna bono kero sabi montega spare parts nabo gusangia kinire nabono totebe chipra inchiamenta amagori kichwiri inchiamenta amagori ni kare customer yachire okoyera korera okoyera oseria onyurenge gokoeribwo enyi spare koni gweri naye ngo kwarire pa yago bono onye ga kwaripa 200 ne spare parts kereribu bone ko gitererio mukorere spare parts mukorere eri lepo punguse atika ko 200 akoemi ndari kasamerie tata okay kerkende timedi wasa aina nchiroro chichigali okorosi specific nabokorate yumanchu murigereja korosinde chigali chikuruko aina ya chiprobox 110 Nissan Note chigali chinkaiga chile TF5 igo tofauti nero rekero monta cross chigali chinene ne chiga chinke nero okay kerkine nabo kumanya manchu murigereja challenges kichiro gwetera so goncheri obigabo abe customer gocha kwaya korere gas teriko goteste gwate besa pero kwaya korere gwakorire ogotega giti angenda mambi chungu tumere besa mambi na baraenda tatuma aire no ane chiwikibere mbare bakoenda tina ne mbare bakoirana na bona bari bakoenda aro kize cyaro nabo konyora uchira ndirani okay akirikili customer cyago nkikeli ogo chiroseri agosemere mokeli ogo chikorera mambe nande chiacha mambe nande chakoretera chi customer chine koike ko biterenya korere gasire yeke mayane gasire ari atari gosa dio kiseri yarire kerari yarire mambe gakuri nga wagocha tagusangi customers ari ketenjera akonyetebi chunko ire so muntu arakorosa rikuja kwanya rogotomere customer anaboko nyora kero kende kwaro seire customer gari maybe o test morole mbuyere eske gocha bo matukabera ndonyare yasalikire nakyo gocha kwa handle ebintu bunebyo kere kwa roseire customer gari yachire yasarikire okay rili aretire gari ikosa ryareta you make sure kwa rikorire nanya korosie ende nandi kesa rigente kerikeria ego salike ngaro okay ankonyo abantu ngotora bali bokongo ane na sense moye chi spare parts timete nga kyo gukora kwa manyanga chi spare parts chigano original echiga fake bona nche nche buna se njone fundinde tindikonia dukayana trikoni gento getari
original. Sababu ngisa ko ni Taiwan. Gari ya kwanda ama tukabere ya sari gigentekyo. Customer mambite gocha. Kwa kisha kwa gold gento kero original. Na ryo rabekere ka ugo kubikire customer yara genda none chimiki sato. Na ndia magocha. Okay, akonyara nga customer nchiro roro maybe bataite bintu bya magori ense kigima ane maybe akonyara nga bintu bya magori ense na bibire fake. Kerekende na kyo kuko ba convince wabonera ibintu biri ubwata. Kera customer ya chileta tendo kiri gori ense kabisa. Igo ko mote biro ando gore spe yeri gori ense ore ta kwa mubekera. Kusana boko mote byo genda. Ora vera ni gari yae pakaisa ni jibesa umanye go amanya kore tumubekera rori kekeri gori. Abantu mbare bari siko gari baganete kwegere gasi gayobona kane kingi keri ora batebe. Ndabatebye gasi yiga. Terimbe. Nabo bakayetema. Ikonye babwato moyo. Abagocha bayetema. Terimbe. Okay. Inki ora tebye umwanje muri ryo resiko gari maybe gori to bonchereria orarire nga ebintu ndira mugendera buyigo. Ona akoro abo muremereri. Yasa na akoro gwanja biche. Matukabusyo mugirango ngayo kanete gwikirana. Matukabusyo. Ganete somya abana bana. Kingo ke myaka 16. Tutaidio cho igore skuru enene igore skuru yoko kora mechanic ageri abana kabisa basomi. Abana nambone ni customer ko basomi. Bono abantu no bara. Ade ninganeti. Ngenderera igo. Okay. Akirigede kere gari ya chirigente gitanga ningi keriyo kwa cheke. Goikote gari customer ngi yagote biri gose gari ebwate. Uri tegerere. Uri umanye nori nyare. Ori umanye ko igore gari yo manye. Igonye to ikori nyara. Boko mukana. Okay. Ndo chenge bintu mbiroro bwatete ko boko nande binde mbire birensaga iga nabokora teresere bimbintu kebine gasi ya energy. Bune kege koro kwe price. Price yiga segento nkere getari gufungu getete kiabwata. Nabo kanyara ya konyire babwata raikie board waigorere yenda. Okay. Ni bindo bwate. Bone yene suban. Nene suban. Lakini ye number 19 ekoro kwe combine. Kere nabo ko bwate suban ende gaiga. Neye 19 eri oigore nabo ko igora raikie shock nabo ko igora. Neye 17 nere board ya nere ganeri ari ko bwate ko igore. Okay. Ali ganinga abantu gocha so boncherere bwabo gaiga. Tumeke kambere. Chengo saba abantu bari batabwatie gasi ya masomo bache gasi ya magoko nabo toko batoko konyana yentu bwatinda. Okay. Nechi customer nchiro romi bibabwate chigari siko gari basinyira so asibako irankira bate. Bari babete chigari siko. Okonyara batoko baseire sana. Baba neri baso kichigari eki. Bachirete. Tunyara ko batoko kirosya. Nabyo twanyore gitoko irikira nyumba. Okay, ndiye mana sana so gusangana inte. Ndiye mana sana manchi muri ko beriko gusangana inte ko toga cyage to maro beri ikaboneka to ikiro mwaeli no gusemere ko nuna ko beriko gwesemya mange wetera omoncherera bwiri tukurere ko ndo manchi muri gwikiraga abo no gwikira omwaeli wo maro beri yega tumerane litkolinde astra beto kumera no moncherera wande egneto beto gusanga asobwa mweli terane kerubo Frida twara oburigeria orobia.
Gusii. Gento tikerie kia senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya webwo buiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja. Si ni infection, ni kitu, ni una breathe in hiyo bacteria. Alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa. So haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu ubwo mobero. Igoro breast cancer screening. Inabo umuntu atakire kuyekorera every month. Every month siku ya 10 after period. Ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora mirimo iri kwengo kora. Umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bo mwana bakomokorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebo chenu ritukuri yuma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinsesanu na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omwana wembe magatebi omwana wenguko ngai. Omuntu okoro kwa mwivi abare koro kwa omugusi naende no yomanyete naende gatwale karanga nabare gokwana na Nyasaye omwachiru okore ibintu kyarorekana asa abantu bonse omunyigi omureti chingige na noyorenge kwebirayi abantu bari kwiba chombe cyabagaka batugete bari gusuka bagende kyarenga ari wakanwese gitarengo utege ntaraga unichinyama ngore ne byare waka kende nkyarenge ndonyore ko hewa